biarkan saya sendiri ya. Dan selanjutnya acara yang ketiga, nasihat pernikahan yang insya Allah diantarkan Bapak Kiai Muda Muhammad Islamuddin, S.Hi. Untuk itu kami persilakan dengan sangat hormat. Katambanna tuli mattekke dagane ko. Ame itu nanti pun botting baru, semangat botting baru aku. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saya hormati orang tua Bapak Hasan selaku anggota DPR Kabupaten Wajo. Saya hormati orang tua Ibu Desa Abbanuangi. Saya hormati Bapak Menteri. Saya hormati para pengantar mempelai wanita. Hadirin wal hadirat, para undangan dan detola yang sama-sama mudah-mudahan insya Allah kita senantiasa dalam lindungan Yang Maha Kuasa. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita, termasuk kesempatan ini nikmat yang tidak bisa kita ukur dengan materi. Hadir di tempat ini, insya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai appalang maneng. Sebab sedia kebetulan manakala pertemuan iyarega addeppu-deppungnge mengandung kebaikan, insya Allah diberikan pahala juga, mudah-mudahan insya Allah dihapus dosa. Apalagi acara hari ini adalah pesta pernikahan yang merupakan sunnatur Rasul. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Nikah merupakan Nabitta sunnahku, nigi-nigi massakkarengngi falaysa minni, taniai Nabitta golonganku. Jadi intinya dapat kita pahami bahwa laki-laki dan perempuan yang ke massakkarengngi sehingga nikah bukan sunnah. Khawatir nanti di sebelah beliau adalah manettunna matuakku. Manettunna matuakku. Ya. Ko laboku. Ya. Laboku naro sanaro. Tapi insya Allah pada cerita. Penrei. Ya, penrei. Ya. Malanjo-lanjo kita di mana? Sehingga nasaba mantep tak galek ko. Apa itu nanti juga botting baru, semangat botting baru, aku sikit sikit. Hah? Apa? Masuk mata-mata. Ya, hadirin sidang jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana hikmah kita hadir di sini. Mau ini. Dan juga mudah-mudahan Allah tarikan hati nuraninya perempuan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menengadahkan kedua tangannya, menghadapkan hatinya, menghadirkan menjadi imam dan bisa menjadi bertanggung jawab. Karena tidak semua orang melaksanakan pernikahan, semuanya mendapatkan kebahagiaan. Tergantung pribadi. Pangka tau purani nanre nikah, nasessalana alena purani makkunrai. Makkunrai masessekale, lebih-lebih makkunrai masessekale. Tangan jolo, tangan jolo. Untuk mendapatkan kebahagiaan dalam kekeluargaan harus hadir di sini. Hadir di sini. Di sini dapat mendapatkan kebahagiaan. Kita lihat dulu. Apa artinya toleh? Elotta ada, elotta mupata. Beda di Puang Allah Ta'ala, sining jodoh. Mudah-mudahan kita mendapatkan kebahagiaan. Padahal sudah zaman dilakukan Allah Subhanahu. Makanya seorang laki-laki ini bukan sebagai pilihanmu, hanya sekedar jiwata saja. Apa narekko makaka ya ukuran, Pak, yakin dan percaya, tunggulah penderitaan selesai. Iya makkunrai narapi umurna 40 taung, baru salama. Moto matu, bikin anu, bikin anu. Jadi sama jumana. Tidak mungkin mungkin. Tania ko baru bede. Tania ko baru bede, tania ko monro. Salahnya cantik, saya tetap cantik. Ini hari ini sudah zaman dilakukan Allah Subhanahu. Ingat, nah, kalau hanya sekedar kecantikannya, ada yang bisa. Iya. Ini kan panggilannya. Iya. Tinggal. Sangat kewajiban. Kewajiban masing-masing dia selalu sebenarnya. Ibadah. Melo ampoi kewajiban, ya, menjadi kemauan. Ini siaga kewajiban. Contoh perempuan, kewajibannya yang makkunrai ko lakkainna, dia nasi. Aga ko monro ko laleng. Koe. Iya bawa kewajiban. Intinya iya bawa. Allah ini biasa. Agana lo. Mupoji, mupoji itu mau makoloi. Pasal itu 25 juta. Ya, kota 5 juta sesona, sufe. Paling kuajuna si, kuaju kafe, kafe na malau tadi Allah ya. Terima kasih para sahabat kita, nah, yang penting kau senyum-senyum terhadap suami. Kakambuanna tu dulu mantep tak galek kuat. Apa itu nanti juga botting paru, ki semangat botting paru, aku sih gitu gitu. Tamaki ku maka lopi jampo ko jalo payaga, yang penting kita kolakkaina. Ya kolakkaina na siolo terima kasih. Tapi kuburan lagi senyum ni, ada apa? Nah. Bali le, bali. Di hadapan suami kau senyum, kemudian orang laki-laki selain daripada muhrimmu, suamimu, ya, ada apa dengannya terhadap dirimu, hanya mappitangi senyum supaya Subhanahu wa ta'ala. Ya, halo? Ya. Aja-aja matu napoji ya, madam. Ha? Itu naro, makkada deng, mau dede aga ni mupoji. Yakko napoji, iyaro makkunraiye, yakko lima modeletta, ko tutta anak dara, aja detta apa maka, asal mulai matana itu ni. Aro, asal boleh dia jamanna, di situ ni. Nah, boleh. Padahal lagi makkunrai. Ustaz, boleh itu, boleh memang sama mati baik itu. Ada pun mati itu. Ada itu. Kecuali mana, narekko matahari. Iya, mau ko matahari lakketta, de' namarigaga koraki. Apa to taru? Lain apa mati madangi, lain ini yang kalinga salah paham. Baru kan tidak menjadi masalah. Hah? Asal makessing baleta mabberekkada, makessing to tu barengkalinga dalam Al-Quran, maka di sini juga baik. Makessing atinna, ko makessing atinna, insya Allah bahagia suamitta. Itu dari bulan ini. Siaga jasa tadi. Siaga jasa tadi. Jadi, ayo. Ini siaga umur. Mala iyaro burane, de' napaccukkuki ri makkunraiye, silakan beli baju. Model apa pun yang penting tidak merusak keyakinan. De' mupaccollo, silakan pakai baju. Laki-laki yang serangka dan jasa burane tasseddi, pappadai itu sunyi burane. Apa male de' tona mampare, do kagedunge makkeda mani, dua jasa. Keto sini makkunraiye de, wikka duani batta bagi tu kampong isi tolo-tolo to, makkeda mani isi tu tuan. Sehingga laki-laki sangat pengertian tentang pakaian. Iya, dia, ada ndak makna angellanni mappallo-ballo, nasaba ko makessing modelemu, ini tu kurang tak apa-apa makkeda makessing tombok bedena Ramadan. Yakko masala-sala modelna benemu Ramadan, makkada purani pikkiri tellakka botting tanduk tellak malope, besi purani rekke Indonesia Ramadan. Iko na masola Ramadan. Ketika ingat, tergantung juga orang tua. Berarti matuana ya. Nah, yakko bolo, biasanya mata ya. Mata. Hah? Tadi, tadi. Nah, yakko titi matu boleh-boleh ada yang bilang, kalau ini kasih aku serba kekurangan. Ingat, iya tabarangna, elliwan ini. Angka tomatoa, tomatoa. Bolana nala anakna, alena mopa kadenni. De nawedding, Bu. Tidak boleh lagi. Apalagi alena anak seddi, nasaba cilani mabburani. Ingat pula de, ha? Jakka maloki pappada-pada anatta wettunna kallolo sibawa pole nanderitta. Yakko engkana matu pole nanda alena la Ramadan, Tennia napiling parettenna, ingat, pada-pada memang. Mega anak massarang sibawa benena gara-gara tomatoa. Iyaritu tomatoa ko makessing ko malettutta, temmangki makanna, ala bobo tappa makkeda, ayo itu tadi makessing mana itu indo. Tapi ko pada mana bobo, Aku alena de, tennia alena kata jadi. Aku engka pole tamatu niga tarang. Niga tarang. Niga. Benena tarang. Insya Allah. Tennia na to, tomatoa iko di. Tennia dia. Ya, kepada-pada kopi zaman kupar pada di rumah tomatoa iko pada iko ya. Ya, Hadirin sidang jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa, ya. Hah? Apa tu? Banyak. Bicara apa? Katampuanna tunrui maddeppe tagare koe. Apa itu nanti di botting baru, di semangat di botting baru, aku sikit-sikit. Ada di sini zaman jelas tahu. Kemudian, maaf, lagi. Lagi-lagi. Pakessingi ya, direkta, direkta. Ingat. Makkunrai bawang rahasiana yang pertama. Ye. Moto mana retak Ramadan. Ko dega kapakko mune pada salama. Ye. Yakin ni bawang. Siaga ni gana masuk ente ko boleh, ko dega kapakko ita makkunrai mata musuh. Siapa aja mata musuh, ko dega kapakko. Yakin ni bawang, oto maga gartang ko dega kapakko pada salama. Ya. Kemudian yang kedua, jangan kau andalkan ini, andalkan juga begini. Moto dega kapakko, ko dega kapakko pada salama, ini bukan dalam selesai. Maka di pepatah, ko dega motoa megana acemu, ko degaga, ini maka makkeda. Ala acemu mate. Makkunrai ede, insya Allah, dan harapan. Mudah-mudahan insya Allah kita semua mendapatkan kebahagiaan di dunia wal akhirat. Ibadah yang terpanjang adalah pernikahan sampai di akhirat, insya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Pesan saya terakhir kepada laki-laki. Terakhir, pesan saya kepada laki-laki, ingat, degaga pernah, ingat, kemana degaga semua-semua ya, keluarga pasti ada, artinya ada kesalahan sedikit atau banyak. Pasti ada nanti, insya Allah. Sedangkan Pak bicara mana ni nopo. Apalagi bangsamu, tadi ni nopo kok. Ya. Istilahnya apa? Bahwa ketika ada kekurangan dan kekurangan, ya, engka cedde kesalahan kekeluargaan, engka sekke-sekke cedde, ini saya pesankan laki-laki, jangan sampai kata-kata kalah. Ero ipuari ipuari makkeda, sudah ulang tu matam. Tetap kesalahan makkunrai. Ingat. Tetap kesalahan makkunrai. Namun ini dia dapat hukum makanya. Tetap hukum Islam kena. Satu. Kemudian dia mengakhiri makanya itu telah tu makukul. Yang kedua, ya. Akan yang kedua makkunrai ini. Desi nakelo makkeda ucaccano, de napoji ko, kapoji ko, de nahalangi ko. Berarti katellu silalona pada makkeda kata-kata makanya tala. De tu nabutuh silisungeng. De no isi lisungeng kuburane sangadinna purani mallakimuni makkunrai ko makkeda bilena sara, de to magaga sijanci. Ko ka perjanjian tetap hukumnya haram di sisinya syariat agama. Namun ini bentuk pengadilan. Yakko boleh balik mannoko-noko na magana apa bawa di jolo, sinampe itu makkunraie de, mannoko. Asal apa itu ni pallana balik itu. Namun muka boleh boleh nampak emak, tanpa kaki ni makkeda iri je. Ya, makko metto makko de sisa to muaseng, de to nakko manre. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan talak itu, kata-kata talak itu namanya terakumulasi terus. Hari ini kau ungkapkan, nakkiseng. Hari ini kau ungkapkan begitu tadi, kemudian silisuko baja sangade iya ada sudah makan 1 tahun. Silisuko femo boleh si justru boleh si kene mulai sekolah atau matamu. Terakumulasi perhitungannya, Pak. Berarti minta dua kamu ada. Aro. Silisungeng si sulang, nappa boleh si makkeda utallana, berarti terakumulasi. Pertama, dua, dan tiga, tiga tadi. Yang penting minta tapi kuada. Ya, namun intinya silalona engka palawangan waktu. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah hukum Islam kita. Mudah-mudahan insya Allah senantiasa terjaga. Dan ingat, bila jangan sampai diucapkan kata-kata mengandung talak gara-gara tingkah lakumu, boleh kadang dan lain sebagainya. Maka jagalah semuanya, mudah-mudahan insya Allah semuanya mendapatkan kebahagiaan. Amin ya rabbal alamin. Dan marilah kita tunggu bersama-sama doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna wa alaina. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun warhamna fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah. Fatihah. Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.